Hambai chini bubagrano. Chwng tini chini Mungiakami RD block bai khopjak, chini South Gokulnagar ADC village, chini constituency wngkha 29 Kishnapur constituency. Chini 29 Kishnapur block member chini borom gwnang Takhuk Bijoy Jamatia, bo bini sak hamya wngwi ang swngchar naithotok swngcharno yakar thangkha. Amoni bagwi borokni nukhungo 5 tarigo samung tangjaknai, 13 din tangjaknai, amoni bagwi chini o jaga chwng jeswk mansak chwng chini party ni twi wngwi bubagrani naharmung bai chwng phai chuba phaikha. Chini chuba thani phai manjak phaikha chini o jagani VC ni chairman chini borom gwnang Da Hori, tai tongo chini block member Mongol Bhakta Molsom, tai chini o jaga ha tai dophano hamjaknai chini belai active leader chini borom gwnang Da Sunil. Amo hai kheno chwng chini obo chini Bijoy Jamatia ni chini mayo bini logisong, bini sajla, bini nukhungo jeswk mansak chwng bini chini jotoni twi wngwi Tipra Motha YTF TWF wngwi bong nukhungo jeswk mansak chwng tini phai chuba phaikha. Amoni bagwi chwng sudu chwng chini bubagrano dophano hamjakma bagwi bubagrani dagimung bai chwng sara dino jeswk khobor mansak chukya phan kwrwi nukhungo chini bubagrani naharmung bai chini dophani naharmung bai chwng omo hai kheno jaga jaga thangwi hatai dophano hamjakma bagwi chubalai tongo. Hambai.